Alhamdulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Fore imandar muttaki cóksiyot ól, Allah pakor fozol o korom. Toh aziya tarik 1 mac 2025, beci guruttofurno buzí ar onorar muúntu ekkán kilip lamonore munaseb buzí kissú hotá hoir. Arkanor bibinno diyar said ziín asé, doriyar laine Naf nodi ziyán hoó, said íba, ar e sur báiyainde kissú fuasáre tará eçe muntokob goijjíl, laçi suñça loi. Ene hoyekzon zaa giyé eri, dui ek guruf. Illa macállah, Allah pakor fozol o korom, hono no hono saidottún tarár uore hora ordar óiye ze said ínottún tarár fuasá ín loi aibólla. Toh zará endilla ordar goijjé, tará cúkuriya gorir. Kiyólla, woton Arkan ziyán, yián beci bosór dóri zalem Buddhist gorment Mog ó Mog bagiye Rohingyare jenosaid goijjé zuk zuk dóri. Zaga yíanot faille elais óiyore ham gorón asé. ARSA, RSO, ARA, aró aró zará asé. Te elais zehetu ói no fare, tóile ontoto beggún mili no faille duwá tonzim mili gorón asé, bilkul. Te ehón bicéc gorí añárar RSO r báiyain, tarár propaganda, tarár obosta, ínore zaráttu monitoring gorón asé, uor levelot zará asé, tará zotázoto monitoring goijjé. Gorí baade, toh eibabe monitoring gorí, tahakik gorí baade, tará e hotá buzí faijjé, RSO hoódde báiyain ún, RSO hoódde manúic ún, sob somoi propaganda, millotor jan mal loi kéla, millotore nuksan goré de zinis yían tarár tahakikot dóra háiye. Ziyánor harone Naf nodir saide ziín RSO r guruf, duwá uggúa guruf ziín diyar tiyar duñitto, ínore saf toror uore etti uçí zaibo illa elan gorí di félaiyé already, tará bori sori kissú aiccé ba aibó endilla mikkama. Toh añí RSO r báiyaindóre hétab goijjum. Millotor muúntu ze dud dussé sei, yá zará onoráre monitoring gorér, tarár nozorottú onorá dud dussé sei, e zinis iín kiyólla óiyo? Onoráre deí no faronor wajá ki? Ziniccán hoito onoráttun ehón ehsas óibar thaim. Woton Arkan ziyán yíanor moiddé miliyóre ham gorá foré de, en ekkán hotá. Yá mili no faillé elais ókkole onorá ek saide, bakigún ek saide endilla gorí gorá foré de hotá. Tóile aziya ze hora ordar onorálla lamai diyé, tóile onoráttu córom aiyón sa. Onorá Arkanor zominot ham gorí no faribá de, yá no goríba de, yá propaganda goríba de, bukzo adawoti ducmoni loi pec zode ziniccán tarár tahakikot yá tarár monitoringot dóra háiye. Ziyánor harone onoráre hora ordar diyé ze onorár fuasá loi tuáñra bori sori tuáñra said ói zogói, Arkanor said tuáñra táitta táitta no. Hára diyé, hottú diyé, kibábe diyé, bistarito hotá attú hoónnan dorhar óno, zará millotoré loi báfa sinta goré, tará behétor andazot buzibó. Aiccá, endilla ekkán ordar onorálla óiye, thík asé, baki aróggua gurufore honnáttu táke, ki goré, ítarar said ínoddo sóbi tobi mariyóre, abar nuwa gorí arekkán propaganda onorá goijjó. Ki ordar diyé de onoráre? Kintu propaganda goijjó de aróggua saidor maincóre, ódode ar hodún laçi suñça ola báiyaindóre. Yíano búl goijjó. Tóile iín miliyóre gorá foré de ham. Hé, ARSA r báiyain zará ítara Arkanot ham gorér, yían ARSA zará goré tarár nozorot anar moto foriskar. Onorár nozorot anar moto foriskar en hoilé zinis yían mani no loibá, kiyá onorá hókore nahók bano, nahókore hók bano. Tar facáfaci ar hodún báiyain, cahe hún ARA ók, ódode to onorár báiyain. To onorár uore zehetu hora ordar óiye, onorá said íba, bakigún loi ducmoni gorón ki dorhar asíl? Baf ól, murubbi ól, hozorot ól, onorár ducmon noó, añí onorár ducmon noó, millot onorár ducmon noó, millotolla ham goittó laimmó de óile, millotoré ham goríba de zinis yían dahó goi. Torika dahái di, ekkánottu no mano. Ahér onorár ziín 50 bosóijja laçi suñça, ziín fúçaile uddú no fúçe fán, fúçaile no fúçe en hoilé tuáñra guccá óiba, fúçe no fúçe saáiya buli hoi manúic mari dahó, yíano no goijjó. Tóile endilla furan turan ói giyé de laçi suñça ziín asé intín millotor mul ham goróinna zará ítarar gosé dibo lói. Onorár saidottu aróggua guruf accíl. Ítararé gosái dógoi. ARSA re zodi dito mon no hoó, ítararé gosái dógoi. Onorálla yián faida óibo. Ar Onora muúmikká faillé midiyóre ham goró, ar nofaró de óile saf tor uore millotor muúntu dhikalla di uçí zagói. Propaganda nogoijjó. Onora añár ducmon noó. Zodiyó añí muhábbote rag zage pec aiyí, muhábbote rag zage pec aiyí. Añárar moto házaro manúic social midiyat nomater, tarár din zar. Kintu millotor dorode onorár kirdare añáráre baiddó gore matibálla. Ziyánor harone añára kissú kilip bát social midiyat lamai táki ba hosinta gorí hísafe. Honikiyólla añáráttu adawoti ducmoni nái, onora miliyóre ham goron nansa. Filhál obostát Arkanor sáit ziyán terrorist Mog bagi dohól goijjé, ei terrorist Mog bagi Kuki Chin sóho miliyóre Banglar Hill Tract ziyán asé yíanor uore tarár bodnozor. Toh ziníc ín zará dec loi báfa sinta goré, border loi báfa sinta goré, tarár nozoror moiddé ziníc ín saf anar moto foriskar. Bicéc gorí Bangladecóttun ziníc ín anar moto foriskar. Bangladecór saide zará asé. Ar onora zará Ruáingga bái bondú ókkol báfa sinta goré Ruáinggalla, tarár nozorot ziníc ín foriskar. Tóile añí ar esor bái íntore házur zuri request yían goijjúm, meherbani gorí, doiya gorí, onora Allar waste ar propaganda nogorí, millotor muúntu onora touba istegfar gorí, onorár ziín laçí súñça asé ín oinno tonzimoré gosái dógoi, ahéri touba goríyeré zar zar bote tese cáit óiyeré faille sasori gorógoi. Ar zodi sasori nogorór dóile, tóile millotor muúntu ham gorór bóli hoiyeré ziyán ekkán hedá duhá, yíanottú onora buriyó. Ar ekzonor biruddé ekzone propaganda gorón, fin maron, honó no honó uoror bái bondú ólore, íba cahe sorkar government ók, cahe procáconor manúic ók, ínottún onora fak saf ó. Tará biyagún cíkkito, knowledge power asé de endilla cóin sompunno, bicéc gorí medá sompunno manúic. Endilla maincóre zaiyóre onora ziín arek tonzimor biruddé, ei tonzimor biruddé, oi manúicor biruddé, ei manúicor biruddé, oi lidaror biruddé ziín gorór, ziníc ínottú onora ahéri touba gorí fak saf ói zogói. Onorálla bilkúl ducmoni no asíl, ducmoni nái, yó ducmoni no rakí. Kiyólla hodin basiyum duniya yíanot. Yar agor 100 bosóror agor manúic nái. Muúmikká 50 bosór fore añára onora zedún duniyait ehón dahá zar manúic ín uggúa no táikkun, beggún mori zaiyum boi. 100 bosór fore uggúa no táibo re. Tóile ducmoni hálla goijjum? Etólla dusti edde ukhuwote pec aiyó. E are onorár ducmon noó. Ar asé onorár ducmon noó. Oinno oinno tonzim onorár ducmon noó. Te ar usur bái yían tuáñrar bútore ziyán eggúa ami ziníc yíanottú onora ahéri touba gorí felógoi. Allah pak onoráre toufik douk, onora walla añár ducmon noó, añí onorár ducmon no buzí, kintu onorár kirdar, onorár hame, onorár nozoriyate ziníc ín dahá za de ki onora millotoré ducmonir nozore sór. Millotor edún taadat zun asé, bibinno tonzimot bágabagi ói giyói. Tóile ar onorár bútore zin nojuwan asé, inor bútore honó ideology, din dormor dara asé, dor, Allar dor, hóuf, hóuf o hóciyot honó nái. Tetollá onora endilla bukzo adawoti ducmonittún onora bairi aiyó. Ar asá, ar e ar er bái ain zara asó, onorar ekkán nosiha, baf ól, murubbi ól, hozrat ól. Onora faille ek bái arek báiyolló ukhuwote muhábbote pec zaiba, muháiyem kemfot honó gurufe haçahaçi, maramari, bukzo adawoti ducmoni, inottún onora buri táiba. Kemore cánti rakíba. Ar Arkanor bútore faille e are ar asá miliyóre ham gorógoi. Faille miliyóre ham gorógoi. Ar mili ham gorí nofaró dóileyó e are ar asá, tóile elaizor cekol ói ek saidottú ítara, ek saidottú tuáñra, en gorí ek bái arek báire help gorí hánda hán milai mumikká zo, ekzon arekzonolla dhal boniba, ekzon arekzonolla help. Ek bái arek báiyor duk dorode onora ekzon ar mili jehetu nofaró, añárar bútore jehetu quality capacity yían nái, Ruáingga mozlumor bútore ba onora tonzimor bútore, tóile onora miliyóre ham gorónor capacity jehetu nái, capital jehetu nái, tóile ontoto bukzo adawoti ducmoni loi pec no zai, muhábbote ukhuwote onora Arkanor zominot bibinno saidottún tákiyóre terrorist sontrasi Buddhist, ei terrorist sontrasi Mog bagi, zalem sontrasi Mog bagire target goró. Cómoi ehóno asé. Cómoi ehóno asé. Etollá onora fóri torur ziníc inore héyal goró, ar esur bái ain. Faille onora joma óiyore ahéri touba gorí, honikiyólla adawoti ducmoni nogorí, Bukzo no rakí, onora ek saidottú ham faille goróni, ar no faille zendilla onorare ordar diye endilla laçí súñça loi, bori soriyóre óiyo de fugor 5 tarikká zogóni, ar Ruáingar zin amanot, in Ruáingar tonzimat bakigúnore gosái dogói. Allah pak onorare buzi amol goribar toufik douk. Añí hotá saile hora gori hoi faittám, ukhuwot edde muhabbote pec giyé añí hotálla. Allah pak onorare buziyóre amol goribar toufik douk, ducmon no buijjó, dustir andaze hotá hoiyí, ukhuwot edde muhabbote pec zaiyóre hotá hoiyí, keil kal no goijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.